Lai ndak baa, alun ado parubahan awak kan. Nan gak apolah, nan gak bapunyo awak. Lai ndak baa di Adinda. Bininyo tadi urang taat baagamo, keceknyo, "Bang, walaupun pagi makan sore tiada, baju satu kering di badan. Asalkan abang setia kepada saya, ndak apa-apa, Bang." Kalau salah pakai, ya kan, bauik jo mor bisa daratnyo lecet. Kalau salah pasang. Jadi tinggal kita memasangkan ini. Kalau kita sebagai calon mertua, bagaimana? Ya kan? Kemudian bapak-bapak kalau ditanyo dek Pak KUA ka manikahan anak tu, jan berbohong. Lai salat wali nikah ko? Kalau indak, kecek indak. Nan ka tibo salat lai yo, Pak? Yo. Sabab kalau baduto, lai salat, Pak? Ndak. Batele-tele manikahan anak tu, Pak. Bamandian akianyo. Padahal manikahan tu kan ndak sulik doh. Misalnyo calon minantu ko si Pulan namonyo. "Pulan." "Ya, Pak." "Aku nikahkan anak kandungku si Pulanah dengan engkau, dengan maharnya satu unit Toyota Fortuner dibayar tunai. Aku terima menikahi anak kandung bapak Pulanah dengan maharnya satu unit Toyota Fortuner tunai." Sulik atau mudah? Mudah. Ko indak eleh deh ko. Tu. Jadi kalau indak salat, kecek se salat. "Bisuak salat lai yo, Pak," cek Pak KUA, "Yo." "Yo," cek. Nyo kadang-kadang ado jo urang ko, Pak. Lah sapakan ka manikahan anak tu, inyo salat. Sapakan lai anaknyo ka nikah, nyo salat. Atau bininyo nyuruah. "Da, ambo kan acok pai majelis taklim. Jadi kecek buya-buya, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak kito sorang ko padusinyo, Da. Indak bisa lo Uda manikahan dek Uda ndak salat. Da, salat lah Uda lo yo, lah sudah si R nikah beko kok ka baranti, baranti lo lah baliak." Ya kan? Nah, ini. Itu kan mangicuah diri awak tu. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum, alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zaujaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana alaikum raqiba. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu, jemaah subuh, semoga semua kita diampunkan Allah. Amal kita diterima Allah dan pendirian kita ditetapkan oleh Allah dengan doa, "Tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika, subhanaka inna kunna minaz zalimin." Amin ya rabbal alamin. Sekarang banyak pernikahan, akhirnya yang menikahkan wali hakim. Karena anak tadi tidak direstui oleh orang tuanya, yang alasan orang tuanya itu tidak tepat. Memang karena sekarang dunia-dunia materi, maka status sosial ini banyak orang kaya-kaya yang melecehkan anaknyo kanai ati ke seorang laki-laki, tapi istilah kininyo ndak level. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, coba kita lihat ya. Laki-laki dan perempuan menikah itu asalnya dari diri yang satu. Itulah surat An-Nisa yang kita baca tadi. Wahai sekalian manusia, bertakwalah kamu kepada Tuhanmu. Jadi yang mendasar bagi seorang tua, bagi seorang anak, bagi semua kita, agar semua yang ada dalam kehidupan ini diredai oleh Allah, kita harus berusaha menjadi orang takwa. Kalau anak sudah menemukan jodoh, kemudian jodoh tu salat, keturunan baik, ndak pajudi, ndak pamain padusi, ndak paminuman kareh. Ya kan? Apa alasannya orang tua tidak mau menikah? Kalau kau bakareh ati juo, bapatah batu malah awak, bakarek rotan malah kito. Itu kecek muncuang. Lai tadanga dek Apak tu? Kok adonyo nan ka manikahan anak? Kalau mantan istri ada di dunia ini, Pak. Mantan anak tidak. Bara nan muncuang ka mangecekan bakarek rotan, bapatah batu, itu ndak akan diakui oleh Allah. Sebab dalam bahaso Minang sajo, anak tu sia? Anak kanduang sibiran tulang. Ya kan? Buah hati limpo bakuruang. Tali niaik labuhan cinto. Ah, sia anak tu? Manga kau patah batu, Pak? Ya kan? Oh, dibandiang jo Nabi Adam, lah jaleh sulik mancari minantu kini. Baitu, Pak Ustaz. Nabi Adam nyo anaknyo samo anaknyo sajo, bamupakaik jo mak rumah sajo ndak ado doh. Karano mak rumah ndak ado. Calon mintuo ndak ado. Karena apa? Siti Hawa tidak punya ibu dan ayah. Dia diciptakan min nafsi wahidah, dari diri yang satu, dari tulang rusuk Nabi Adam. Ustaz, Ustaz lai ka baminantu yo? Iya. Nah, ya kan? Jadi ini harus dipahami ni. Labiah-labiah Ustaz. Ambo limo anak ambo, Pak, tu ndak ado ambo nan mancari. Ya kan? Cuma ambo jalan, ambo selidiki keluarga tu. Ya kan? Dan malah anak ambo nan padusi, bapak-bapak datang calonnyo tu ka rumah, "Pak, awak iyo nio jo anak Apak, Pak." Ya kan? Ha, ambo tanyo sado. Ah, di urang kan banyak. Kalau urang dulu nan labiah mah, lai urang baso no, a suku no, a pancarian no. Ya kan, jan sembarang se urang dipalaki urang mah. Ya kan? Kalau di ambo kini dapek minantu calon anak ko mancari urang Japang, masuak Islamnyo. Pandai nyo mambuek oto jo Honda, ndak baa tu. Ya kan? Rajin karajo. Jadi, ndak ada ibu dan ayah itu mempersulit pernikahan anaknya. Karena apa? Nikah itu ibadah. "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati, falaisa minni." Ya. Nah, ibarat sayua, Bapak Ibu. Kalau sayua tu pagi segar, ado urang maago jua lai. Tangah ari no layu. Lai tadanga dek Ibu tu? Kalau lah layu diserak ini jo aia tu, Pak, tahu urang, Pak. Sayua nan pagi jo sayua baserak aia beda. Iya kan? Cubadak bangekan jo cubadak ka jolong-jolong masak, beda. Banyak terjadi itu. Di kantua ambo pernah jo tajadi, Pak. Ayahnyo ko distributor kutiko tu Semen Padang kan ndak model kini lah. Iya kan? Distributor ko dicari dek direksi. Kalau kini distributor mencari direksi leh. Para jamaah, anaknyo padusi, kanai ati ka karyawan. Karyawan tu model ambo ko lah. Pi hebat jo dari ambo lah, SH nyo. Sarjana hukum ndak sangok doh. Iya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Iya kan? Ndak amuah ayahnyo ko, nan distributor. Jadi nampaknya status sosial tu dia kaya raya, ko karyawan kuli pecok. Ndak level. Hal yang seperti ini jauhkanlah, Pak. Walaupun awak diagiah dek Allah kayo, bisa ndak kayo tu sabanta ilang? Bacolah sejarah Karun. Jadi urang kayo-kayo ko jan sombong lai. Den baliang jo pitih den mah, cek. Bara toko den dang, bara ameh den. Jan lai. Jan mangecek model itu lai. Sabanta bisa nyo ilang dek Allah. Tu Karun. Itungan detik. Ndak kayo tu se ilang, dok jo badan-badan ditelan tanah. Sampai kini lai basuo? Ndak. Nah, iyo, harto karun kan. Namo salah. Harto karun. Si anu dapek harto karun, harto terpendam. Iya. Kaum muslimin, para jamaah, ka ambo, ambo kan lah 70 ko. Ah, banyak parawan tua ko nyo adokan urang kini. Ganti jo lah ustaz, cek. Ba baitu, cek ambo. Rancak jo junjuang bakacang ko, ndak maloa se nyo, cek. Banyak, Pak. Ado nan dari Kemenag, ado nan dosen. Nyo gadih baru pi lah 56. Ampia pensiun lai. Banyak kini tu. Ya kan? Mungkin ado mangaja karir, mungkin ado nan dialang-alangi urang tuo, atau nyo lah patah semangat. Ya kan? Jadi, batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, ditabang kayu di rimbo, disusun kayu di pagu, ditinggang pulo malah ameh, dek ameh sagalo kameh, dek padi sagalo jadi. Padi siarang rang baniahkan, dikaka jo ujuang jari, dianji dikarang dimuliakan, padan diukua didapati. Alah dapek nan ka jodoh anak tu, dicaliak romannyo lah sadang, dipandang tubuahnyo lah patuik, agamonyo rancak, akhlaknyo rancak. Dari segi agama ndak ada cacatnya. Nikahan seleh. Masalah kayo jo bansaik tu urusan Allah. Kalau apak kayo, misalnyo calon minantu ko lamah ekonominyo, tapi di anak awak katuju, deknyo taat. Ha. Ditupang pisang tu. Pisang rabah, pisang nan ka rabah ka ditupang atau pisang tagok? Ha, pisang ko lai babuah, pi condong. Ah, tupang jo kayu. Kabanyakan urang ko indak, Pak. Kalau lai ka kayo calon minantu tu, Sutan Palindih je. Ah, kalau nan ka bansaik, setan ibilih je. Ndak tahu nyo baso kayo jo bansaik tu yang menciptakan Allah. Dan awak ko ndak bisa diramal urang, Pak. Ambo maso ketek dulu, awak ketek-ketek ko kan yo banyak jo mantiko yo. Bahaso kasanyo kurang aja tu. Iyo kan? Ai, kecek urang ko anak kau ko ka jadi kapalo urang maliang ko nyo. Manangih induak ambo, Pak. Nah, kiro ambo jadi ustad. Ndak jadi kapalo urang maliang. Ibu bapak-bapak, atu. Jan diramal-ramal. Kalau itu ka laki kau nak, pabilo nasib kau barubah? Ah, jan mangecek model itu. Cari urang nan sarupo ayah kau, nan kayo. Jangan. Bagaimana nasib nan bansaik? Kalau dokter mancari bini, dokter. Kalau bidan mancari laki, dokter. Baa nasib urang nan manggiliang lado di pasa? Ya kan? Patiaklah saluang samo saluang, ya kan? Patiaklah jari kaduonyo, batamu ajuang samo ajuang, tasisiah sajo dagang ino. Orang kaya, kemudian anaknya jatuh hati kepada anak orang miskin. Bapak-bapak, sambil beribadah, kita lah membantu calon minantu. Pak, Bu, kami panggia lah urang tuonyo ko ka kantua. Alasan apak? Ndak apo nyo ngecek, tapi nampak di awak itu. Dek mintuo ko kayo. Kok dapek sia urang nan tak baniaik mati di Makkah? Iyo andaknyo dapek kayo se minantu andaknyo. Supayo jan susah anak. Iya kan? Tapi ndak mungkin seperti itu. Akhirnyo basikareh nyo ndak amuah. Iya kan? Ha, anaknyo, yo itu ka suaminyo. Ha, kami rekomendasikan dibuek surek kiriman ka Pengadilan Agamo. Apo ka sinan? Ha, kauntuangannyo, apaknyo ko lai amuah dipanggia urang pengadilan. Layangnyo surek urang pengadilan, tibo. Kami madok lo petugas dari kantua Indaruang. Iya kan? Ndak nyo namuahnyo mangaku tu, sabananyo ko ndak amuah nyo puik urang ko ka minantu, urang ko ndak katuju dek nyo. Dima kalamahannyo? Cubo sabuik yang agak ciek. Ndak barani lah nyo doh. Ha, apa kata ketua pengadilan ketika itu? Kalau calon minantu apak ko pamabuak, paminuman kareh, pajudi, pazina, akhlaknyo ndak baiak, ya kan, narkoba, atu tapek alasan apak. Malah kami bantu. Tapi kalau ndak, ya kan, yo mano apak indak amuah juo. Talanyo arago diri apak je, bialah je. Ya. Wali hakim manikah. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau wali hakim manikahan, kan ndak tahu manau awak tu doh. Anak tu anak kanduang awak. Awak buliah jadi wali nikah. Anak tu ndak anak zina, anak dapek secaro baiak. Biasonyo ado jo nan tak buliah bapak ko, karano anak tu secaro biologis anaknyo, tapi dahulu anak ko padonyo nikah. Tu ndak buliah apaknyo tu manikahan. Ahli wali hakim jo. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat. Beko lamo-lamo tu baranak. Nyo ka anaknyo lai ndak berang, ka minantu ko se ndak amuah manarimo. Ya kan? Nan padusi ko lai ndak berang ayahnyo jo induaknyo, kinyo tu nyo pai jo ka rumah induaknyo. Ambo nah dulu, Pak, bia berang nah ayah jo awak, awak pulang jo, dimakannyo nasi, ndak itu. Ya kan? Malah sadang makan tu, ebohnyo tambah banyak makanan awak. Antah kok mintuo saperti tu nan ka tasingguang. Tapi kalau ayah awak jo induak awak, ndak bahasa dah. Rupo cucu tu bijak. Gaek, gaek ganteng ya aja. Gaek ganteng ya, mailia sajo mato lah, bapaguik se anak tu lah, jo cucu tu. Akhirnyo babalian minantu ko toko duo buah. Ako sajak sari kan ndak baa tu. Jan Pak Haji tiru lai tu ndak? Lai ado jo ka minantu lai. Jan ditiru. Jolongnyo arago diri awak lah talanyau. Kini ati ko dibolak-balikan dek Allah. Ya kan? Tabik sayang baliak. Ya kan? Baminantu tu mahubuang silaturahim. Partamo, saumua 9 tahun lah takana dek awak anak kalau nyo laki-laki, ya, basunaik. Dah itu. Biko taruih pendidikannyo. Kini pendidikannyo lah ado, inyo lah punyo mato pencarian sasuai jo kahandak Allah. Bisa lo nyo mancari jodoh sorang, ndak awak panek doh. Kenapa dihalangi? Ya. Jan tajadi jo nan model itu tu lai. Banyak nah tajadi kini, Pak. Pak tanyo lah, kan dakek kantua Kemenag ko nyo. Banyak. Berdosa orang tua seperti itu, alasan ndak tapek. Nyo kecek urang Minang, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Apo alasan awak mahalangi anak tu? Ya ndak? Jadi kalau ado nan datang pagi ko, nan itu kajadian di badan, ubah parangai lai di. Di. Ha, kok ado. Ubah parangai. Kaum muslimin, amuah jo anak tu nikah lai mah. Kalau nyo lakek kupiah kulik kampia ka awak, bah. Nyo bazina sajo lo. Tu nampak paruiknyo gadang. Lah heboh urang sabalik, baru nyo nikah. Panyababnyo dari awak. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Kato Nabi dalam hadis lain, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Biasonyo urang manikah tu karano ampek pakaro. Kalau nan paliang penting, Pak, itu pakaro agamo. Itu nan labiah utama. Tapi karano manusia ko ampia samo modenyo, di dalam hadis tu disusun dek Nabi, nan partamo tu bantuak. Ya kan? Jadi diagiah kesempatan dek Nabi, karano awak kalau mancaliak calon, kan mukonyo nan dicaliak, atau siang hari dicaliak. Jan malam mancaliak calon, nan capuak-capuak tangguangnyo agiah badak, ah, ilang. Siang. Ha. Nan dicaliak, ah, mukonyo, bukan kakinyo. Ha. Sabab, ah, tunggang mato ka nan rancak, tunggang salero ka nan lamak. Kok dapek anak daro jo marapulai tu, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan, sikua kulari, samo tajalo kaduonyo. Ciek bulan, ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Ade ustad dulu ba mambandiangan kutiko ka babini dulu. Iya kan? Ha, nan calon tu lah tahu ambo nyo anak mamak ambo, atau ambo caliak lo bantuak ambo di camin. Tu ambo caliak fotonyo, ah, lai saimbang. Awak sabatunyo, rasoan se diri awak. Iko bantuak baliang bini nak rancak lo, ndak mungkin. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Atu. Kalau konsen ko baliang, Ustaz, acuah tu Ustaz pasang, pacah tembok ko ni. Atu. Iya kan? Malah ambo sudah nikah, kecek etek ambo ka ambo, "Di, waang mirip jo si Rukmini ko," cek. Entah kok dek lah sudah nikah ka, tinggi yang sadang elok jo inyo bedanyo, cek. Kan ado lo urang ko, Pak, suaminyo tinggi 2 meter, bini sameter, ndak rancak bantuak. Ini. Ko sarupo Pak Haji ko jo ibu ko ndak sapadan, eh. Ha, caliaklah. Ya kan? Ini. Sia nan manjodohan tu? Allah. Kalau banyak pilihan awak, ndak amuah doh. Lah sapadan jo awak lah. Sabab kalau rancak na bini di awak, nyo kecek ni urang di pelet. Iya kan? Ah, kalau buruak na dari awak, malu ambo baralek. Tu pelajaran untuk nan bujang-bujang tu. Nah, ini. Di manikah tu sunnah. Buliah cari nan rancak, buliah kato Nabi, li jamaliha. Tapi rancak tu ndak tatap, sifatnya relatif menurut mata yang memandang. Kalau Pak Haji ko dulu mulai ka nikah, amuahnyo jo ibu tu, manuruik mato inyo itu nan paliang rancak. Manuruik mato inyo, mungkin urang lain ndak. Kecek ambo baitu pulo, kecek ustaz. Nah, lupo se ambo namonyo. Ustaz, a namo lagi, Pak? Ah, kato baliau, istri baliau lah nan rancak. Iya kan? Di rancak tu relatif. Tapi rancak tu ndak ka salamonyo. Lamo-lamo pudanyo. Kain dicuci abih raginyo, abih warnanyo. Manua dipakai, sakik, ilang rono dek panyakik. Ya kan? Kaum muslimin, bara na ka rancak urang, kalau sakik lamo, labiah-labiah kanker. Tu abuak abih, badan bakemo, ndak ado rancak lai tu doh, Pak. Ah, kalau suami dalam barumah tanggo, rancak tu nan nyo cari, nyo tinggaan se bini sakik tu lai. Mangko nyo babini lo ciek lai, dalam bini sakik tu. Ah, namonyo cinta bajak laut. Di mana kapal berlabuh, di sana cinta mendarat. Ya kan? Jadi kalau sakik suami jo bini, itu kito rawatnyo. Jan babini jo sadang bini sakik. Nah, maka jan jadikan cantik itu tujuan utama. Yang kedua, limaliha, karena harta. Arato paralu dalam iduik, iyo, tapi dia sarana untuk mencapai tujuan. Banyak urang kini harta tu jadi tujuan. Mako inyo samo jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, samo jo itiak baranang dalam aia, mati kaausan. Karena tujuannya harta. Ndak akan ada puas-puasnya. Tapi kalau sarana untuk mencapai tujuan, itu benar. Ya, sarupo nan kito katokan tadi, dalam hitungan detik bisa urang bangkrut. Lakiak sakayo-kayonyo, bangkrutnyo tibo-tibo. Kalau awak hanyo mancari arato, tu abih lo cinto sinan. Ko ayam ang ndak batalua ko dek ang, tingga lah den lai, ceh. Ndak ado gunonyo den babaua jo ang ko. Ndak ka mangadang aia ko den, ceh. Diusia se suami tu. Ada uang, abang disayang. Ndak ada uang, abang ditendang. Yang ketiga, linasabiha, karena keturunan. Keturunan itu, Bapak Ibu, bukan bangsawan, bukan keturunan putih, bukan keturunan rajo. Ya kan? Keturunan baik-baik. Kalau urang baik-baik nan nikah, Bu, lai ka mungkin nyo mengkhianati istrinyo. Nah, urang nan selingkuh-selingkuh tu, Pak, itu ndak ado akhlaknyo baik tu. Asal nampak induak-induak, itu taragaknyo mamakai. Ya kan? Ndak bininyo ko sajo. Ya kan? Artinyo, sembarang sajo. Samo jo wawau. Wawau ndak cak itu. Ya kan? Caliaklah wawau batino, kalau sadang turuik narun tu, banyak anjiang jantan tibo tampek itu. Ndak ciek. Nah, contohnyo ado di Allah. Jadi, keturunan baik-baik ndak mungkin berkhianat, ndak mungkin menampar, menyakiti suami istrinya. Nan kaampek ko paliang penting mah, pi tarakhirnyo latakan dek Nabi. Tu, lidiniha. Yang paling dominan itu membuat rumah tangga bahagia adalah pasangan itu taat beragama. Satahun, 2 tahun, 3 tahun, lah 10 tahun, alun tabuek rumah lai. Tingga jo di PMI baru, Pondok Mertua Indah. Iya kan? Nan kecek suami, "Diak, lai ndak baa, alun ado parubahan awak kan, nan gak apolah, nan gak bapunyo awak. Lai ndak baa, Diak Dinda." Bininyo tadi urang taat baagamo, keceknyo, "Bang, walaupun pagi makan sore tiada, baju satu kering di badan. Asalkan abang setia kepada saya, ndak apa-apa, Bang. Mungkin bisuak barubah jo nasib awak." Sanang ndak ati suami? Sanang. Payah mancari. Nah, ini. Iya kan? Jadi, rupo syarat-syaratnyo lah ado. Untuak urang nan ka nikah, ko ah, kecek Nabi. Untuak urang tuo, iko ah. Tingga awak mamakai sajonyo. Kalau salah pakai, ya kan? Bauik jo mor bisa daratnyo lecet. Kalau salah pasang. Jadi, tinggal kita memasangkan ini. Kalau kita sebagai calon mertua, bagaimana? Ya kan? Kemudian, bapak-bapak, kalau ditanyo dek Pak KUA ka manikahan anak tu, jan berbohong. Lai salat wali nikah ko? Kalau indak, kecek indak. Nan ka tibo salat lai yo, Pak? Yo. Sabab kalau baduto, lai salat, Pak? Ndak. Batele-tele manikahan anak tu, Pak. Bamandian akianyo. Padahal manikahan tu kan ndak sulik doh. Misalnyo calon minantu ko si Pulan namonyo. "Pulan." "Ya, Pak." "Aku nikahkan anak kandungku si Pulanah dengan engkau, Dengan maharnya satu unit Toyota Fortuner dibayar tunai, aku terima menikahi anak kandung bapak Pulanah dengan maharnya satu unit Toyota Fortuner tunai. Sulik atau mudah? Mudah. Cubolah ndak sumbayang. Ko indak eleh deh ko. Tu. Jadi kalau indak salat, kecek se salat. Bisuak salat lah yo, Pak, cek Pak KUA, yo. Iyo, cek. Nyo kadang-kadang ado jo urang ko, Pak. Lah sapakan ka manikahan anak tu, inyo salat. Sapakan lai anaknyo ka nikah, nyo salat. Ah, tu bininyo nyuruah. Dah. Ambo kan acok pai majelis taklim. Jadi kecek buya-buya, ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak kito sorang ko padusinyo dah. Indak bisa lo uda manikahan dek uda ndak salat. Dah. Salat lah uda lo yo. Lah sudah si R nikah beko kok ka baranti, baranti lo lah baliak. Ya kan? Nah, ini. Itu kan mangicuah diri awak tu. Sebelumnya tidak salat, kini sudah salat, tetap saja salat lagi sampai mati. Nah, tu. Ya kan? Abah mangko ulang, ambo ulang kaji ko, patang lah tajadi lo iko. Banyak nah kini mintuo nan kayo-kayo ko sombong, Pak. Ya kan? Manganggap enteng calon minantu ndak sakayo inyo. Ya kan? Nah, jangan terjadi di jamaah Masjid Mujahid. Jodoh tu Allah nan manantukan. Ya kan? Bukan kita. Ya. Ambo, urang tuo ambo, Pak, kami kan babiai. Ka urang gaek padusi. Nan urang gaek ambo nan laki-laki tu ganteng, Bu. Ganteng. Nan induak ambo kuliknyo itam manih. Ndak sarancak amak ambo tu doh, ndak sarancak ayah ambo tu doh. Ha, ya kan? Dek liau lai pagarah ambo tanyo, "Pak, baa ko apak, amuah apak jo biai den lo? Apak kuniang rancak, biai den itam." "Aden baladang tembakau, Diang. Tembakau tu santo namonyo di Baso. Nan tukang saik tembakau ko, apak biai ang. Inyiak antaan ang." Ya kan? Ah, jadi biai ang ko maanta nasi ka dangau ko untuak ayahnyo. Satiok samba nan nyo buek, ambo taruih dipabasoan dek tukang saik ko, akienyo calon mintuo ambo makan. Jadi, samba nan dibuek biai ang ko lamak. "Iko anak gadih apak tadi buek ko, Pak?" "Iyo." "Kalau co iko dapek bini, iyo ko, Pak. Tantunyo jo salero awak." Iko ado bini rancak pin sabali samba se di laki, bini a tu. "Bali samba ko yo dah," je. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Iya kan? Jadi, ruponyo ayah ambo kanai atinyo ka biai ko dek pandai masak. Kalau nampak dek ustaz, urang bajalan jo bininyo, bininyo buruak, laki tu ganteng. Jan ustaz barunguik-barunguik mancaliak. Mungkin ado spesifik nan nyo ambiak dari bininyo tu. Lai tadanga dek ustaz tu? Iko mudah tu. Awak rancak, carilah bini nan agak rancak tu. Iya. Ibu-ibu. Lah, kaum muslimin, kito sambuang hari Senin nan ka tibo, kok lai iduik jo awak, yo. Insyaallah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.